Жәлар реизара адепутат Беслан Ҳалуашь иҳәеит апарламент аҩныҵҟа абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы аилак акырынтә аилатәара шымҩаԥнагаз, ареспубликатә биуџьет 2023 шықәса рзы иалагалахо аиҭакрақәа зегьы шҭырҵааз. Аҩбатәи аԥхьара адкылара азыҳәан аҳәынҭқарратә биуџьет алагаларақәа. Ҳара актәи аԥхьара анҳадҳкылоз, абри, нас, излаҳалшоз ала иҭҵааны, азҵаарақәа иқәгылаз, алагаларақәа иаларгылоз зегьы иҭҵааны ҳазнеит, иазгәаҳҭеит. Таблица ҳасабала даҽа лагалақәак ҳколлегацәа рҟынтә иаҳмоуӡеит азыҳәан, ҳбиуџьет комитет, нас, ааԥхьара ҟаҳҵоит, аҩбатәи, ахԥатәи аԥхьараҿы ишьақәҳарӷәӷәарц. Афинансқәа рминистр Владимир Делба иҳәеит, абиуџьет азакәан иалагалахо аиҭакрақәа ирылнаршо шмаҷым асоциалтә цхыраара аҟаҵаразы. 2023 шықәса азы ацхыраара зҭаху ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым, урҭ зегьы иаразнак ирызхьаԥшхоит. Иахьазы ус еиԥш ацхыраара зҭахны асиа иану рхыԥхьаӡара 80-ҩык иреиҳауп, иҳәеит Делба. Афинансқәа рминистр иазгәеиҭеит, ашықәс нҵәаанӡа хазы ику акатегориақәа ирыҵаркуа абиуџьет усбарҭақәа рҿы аус зуа рулафахәы шацҵахо. Адепутатцәа ари азакәан апроект еицҿакны ирыдыркылеит. Иара убасгьы аконтрольтә палата 2024 шықәсазтәи рбиуџьет шьақәдырӷәӷәеит. Ҵыԥхтәи ашықәсазы Жәлар реизара адепутатцәа афымца анхамҩаҿиаразы иазоурыжьхьан 200 миллион мааҭ, иаархәараны иҟан аԥхьаӡагақәа, аха аԥара зегьы ныхмызт, уи зыхҟьаз аԥхьаҟа иҭҵаахоит. Иахьа ихашәалаз 60 миллион мааҭ ыҟоуп. Ирышьҭит аӡын аамҭазы Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтә иаарышьҭуа афымца алашара ахәашәаразы. Уи аԥара уахь ашьҭразы адепутатцәа ақәҵара рыдыркылар акәын. Урыстәылантә арахь аиагара, нас афымца аиагара азыҳәан азҵаарақәа ӡбатәуп. Абри ҵыԥх, нас иҳадаҳкылаз сынтәа азыҳәан иазоуҳашьҭыз 200 миллион рҟынтә иаанханы иҟаз 60 миллион аҳәара ҟарҵоит, аиагара, абри, нас, иазымхо афымца иааҳхәо ахәахшәаараҿы 60 миллион. Сынтәала аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтә иацҵаны егьазоушьҭӡам, иҟоу ҳарҭ ҵыԥх иҳадҳкылаз иазоуҳашьҭыз аԥара аҟынтә, убри 60 миллион ииаганы, афымца аиагара азыҳәан, ахәахшәаара азыҳәан убри ақәҵара шәыдаҳгылоит. Ари азҵаара адепутатцәа рыбжьара ацәажәара цәырнагеит, избан Амшын Еиқәа афымцамч аԥхьаӡагақәа рзы ирзоужьыз аԥара зегь зныхмыз ҳәа иҳәан, аамҭа кьаҿк иалагӡан Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа алархәны аиԥылара мҩаԥыргараны ишыҟоу. Афымца лашара ҳара инаҳхуа иаҳамшәозар, иаҳамзозар, ари аԥара иалхны уахь иаҳашьҭуа аҟара ҩба-хԥа уахь иаҳшәалар акәхоит. Убри хәыҷык ҳнахәаԥшуазар акәхап, нас, иааирласны. Избанзар, даҽа мызкы акәхап инхаз, уажә зынӡа аҭагылазаашьа цәгьахоит зынӡа. Убри ихрызнымхаз аԥара хәыҷык ҳарҭгьы агәынамӡара ҳазцәырнагеит, аха иҳамоу аҭагылазаашьа ҳамоуп, иҭарагьы исҳәоит, ҳаарыԥхьаны ҳрыдҵаалап, нас рҭагылазаашьақәа зеиԥшроу, изнырымхаз, изыҟарымҵаз, иара ртемпқәа, дара ирԥсахуа атемпқәа рзыҳәангьы хәыҷык азҵаарақәа цәырҵуазар акәхап, нас ҳрацәажәап, аха иахьа иҟоу аус, ари хымԥада ҳара ҳажәлар ҳзааныжьӡом фымцада. Аенергетика аԥара аҳамҭар ауӡом. Уи иҳадаҳкыло абиуџьетгьы ҳара ианеиҵха 500 миллион анраҳамҭа алашара ҳауӡом уаҵәгьы. Ҳара мааҭк еизаҳгоит ажәазы, хә-мааҭк ҳәа Урыстәылантә иааҳхәоит, нас излахаурҭәаауеи? Харҭәаашьа амаӡам. Убри аҟынтә ҳара ҳаенергетика, конкретла иуҳәозар, иаҳҳәап, иара аперепадныйқәа изыҟаҳамҵои? Иахьа уажәраанӡагьы иҟаҳҵар акәымзи? Акыраамҭатәи ацәажәарақәа рышьҭахь адепутатцәа зегьы еицҿакны Амшын Еиқәа афымцамч алашара аԥхьаӡагақәа раахәаразы иныхымкәа ирымаз аԥара Урыстәылантәи иаагахо афымца лашара ахәԥса ашәарахьы ирышьҭит. Жәлар реизара аилатәараҿы ирыхәаԥшын егьырҭ азҵаарақәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.